Wel, mae yna sawl carreg milltir yn mywyd pob un, yn oes eich chi'n bod. A mae carreg milltir yn aml yn rhyw fannau ar y cawl ond un nhw. Meddwl am yr hen syniad o gerrig milltir yn y gorffennol ar fin y ffordd. Chi'n bod pan oedd pobl yn teithio, oedd yna gerrig milltir gwyn bob hyn a hyn ar ymwneud y ffordd a mae ambell un yn dal i fod. A cymryd y syniad na a'i drosglwyddo fe i'n mhrofiad yn hunain. Cerrig milltir yma, lle roedd ddim wedi cael ei eni a'i fagu, yn achos i yn Mhontypridd, yn Sir Forgannwg. Ac yna symud yn hen amser wedyn gyda'n heulu i Llanbadarn Fawr y Bersmith, ardal bur wahanol wrth gwrs i Sir Forgannwg y dechreuadau. Ac yna treulio ymlaen tyndod a'n ieuenctid yn y cylch na. Fy'n ati wedyn, wrth gwrs, ymhen amser i ddilyn gyrfa coleg, paratoi ar gyfer gyrfa, symud i weithio yn y pen draw wedyn i swydd gyntaf yn Llanelli, tre ddiwydiannol, yn y cyfnod ni ddechrau 70au. Ac yna, ymhen amser, symud i Ogden Sir Benfro, ardal bur wahanol i Llanelli. Treulio wedyn rhyw 8 mlynedd yn ro honno, ro Preseli, cyn symud yn ôl i Sir Aberteifi ddechrau'r 80au. Mae'r eglwys wedi esblygu, a yn sicr mae hynny wedi bod yn amlwg yn nghyfnod i. Pan ddechreuais i yn Llanelli, ro'n i'n 4 giwradiaid llawn amser yn y rhan o'r dre lle o'n i'n gwasanaethu. A roedd na 2 blwy arall yn y dre yn ogystal â'r plwy lle ro'n i, a roedd na giwradiaid yn y plwy hynny hefyd. Ond erbyn hyn mae Llanelli, mae rhan fwyaf o'r eglwysi yn Llanelli wedi cael. Mae'r ciwradiaid, sef y darpar vicaried, mae nifer nhw wedi lleihau yn enbyd. Felly mae hynny'n un gwahaniaeth mawr. Mae'r gwahaniaeth mawr arall wedyn yw fod erbyn hyn oedd yr eglwys yn symud i gyfeiriad pobl yn gweithio mewn tîmau. Ac mae'r tîmau hyn yn dechrau gwreiddio nawr mewn aml i fan yn yr ysgolbeth. Ac felly mae hynny'n wahaniaeth mawr. Mae ffeiriad erioed wedi tueddu i weithio ar ei pennau hunain, ond erbyn hyn, gweithio mewn tîmau yw'r norm mewn gwirionedd, a hynny fydd i dyfodol hefyd. Yna gofio am, wel, chymod, y nifer helaeth o bobl nhw ddim wedi cyfarfod ar hyd y daith, chymod. Yna sefyllfaoedd, sydd wedi rhoi cryn bleser i berson. Sefyllfaoedd eraill wedyn sydd wedi bod yn dipyn o her, dipyn o sialens. Ond dyna beth yw bywyd. Y bywyd yn llawn her ac yn llawn sialens. Dyma dyn yn gorfod derbyn hynny ni.